tulemast Haapsallu. Ütlen teile tere tulemast siin Jaani kiriku juures. Minu nimi on Tiit Salumäe ja olen Haapsalu koguduse õpetaja alates 1. septembrist 1975. Ja selle aja jooksul on muidugi kõik siin elus kaunis palju muutunud. See kirik, mille juures me oleme praegu, on samuti üks Haapsalu ajaloomärke. Kunagi 1400. aastatel oli meri siia lähedale ja ehitati sadamait. Ja meri nihkus kaugemale, aita polnud enam vaja ja 1400. Lõpus anti see üle siis kirikule. Toomkirikusse ei soovitud enam nii palju inimesi näha, kuna poliitiline olukord on juba keerulisem ja sellest sadamaidast tehti siis kabel. Ja Püha Johannese kabel ja võeti ta kasutusele ja kui ajad edasi läksid ja reformatsioon oli juba, siis andis viimane piiskop üle selle koguduse kiriku Jaani luterlikule kogudusele ja tegelikult on see Haapsalu ainuke pühakoda, mis on siis töötanud 1400. Lõpust kuni praeguseni. Ajad on muutunud, ehitustiilid on muutunud, kõige viimane suurem töö oli siin kiriku torni vahetamine eelmisel aastal, kaunis sümboolne ettevõtmine, kui kõik on hirmu täis, et kuidas edasi läheb ja siis kuskil ehitatakse kirikutorni. Minu arusaamine ja rõhutus on olnud alati see, et kiriku ehitamine on koguduse ehitamine ja tegelikult ka selle kiriku kapitaalremont, millest jäi järgi ainult 4 seina vanast kirikust, see tegelikult on meie kogudust uuendanud ja terveks teinud. Nii et täna on mul väga hea meel nende paljude kaastööliste üle meie koguduses muusikatöö, mis on kindlasti üks põhilisi lastetöö, aga meil on ka koguduse ajakiri, mis ilmub iga kuu. Nõnda hoiame siis koos seda kogukonda ja võime kõneleda ka meie praegusel kaunis segasel ajal selget sõnumit Kristusest kui lunastajast ja päästjast. Tervituseks on Püha Johannese sõna Deus Caritasest. Jumal on armastus. See on minu juhtlause minu elus. Ja selle juhtlause järgi olen ma püüdnud elada. Aga soovin nüüd kõigile tere tulemast Haapsallu ja soovin kõigile Haapsalu avastamist. Siin on väga palju avastada, palju on seda, mida meie isegi veel siin ei tea, kuigi me oleme aastakümneid siin olnud. Aga see on tõesti üks väga rikas kultuurilinn, rikas kirikulinn. Meil on erinevad kristlikud kogudused ja oleme hoidnud osadust. Õigeusu kirikud on neid kaks tükki. Baptisti kogudus, metodisti kogudus, advent kogudus, vabakogudus. Ja oleme ka pidanud ühiseid piiblitunde ja palvusi. Aga palvetame nüüd ka sellel väga raskel ja keerulisel ajal meie linna, maa ja maailma pärast. Kõige väeline Jumal, tänan sind tänase päeva eest. Tänan sind, et sa oled hoidnud meid ja oma rahvast siin linnas ja meie kogudustes. Issand,
vaata meie peale, kui me palvetame maailma rahu pärast. Mõtleme palves Ukrainale, mõtleme palves Peterburi Jaani kirikule ja Eesti kogukonnale Venemaal. Issand, lauta oma armutiivad meie kõikide üle ja kingi meile seda armu, et me võiksime kord õndsaks saada ja igavese elu pärida. Seda palume Kristuse meie Issanda nimel. Aamen.